Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Есымчыбжьатәи ҳапрограммаҿы ҳара ишәҳардыруеит ҳтәылеи уи ианҭаӡеи ҳаспортсменцәа реихьӡарақәа ртәы. Иара убасгьы иаҳа иалкаахаз ахҭысқәа. Ҳастудиаҿы Асида Сахариаԥҳа. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба дидикылеит Аԥсны ацҳаражәҳәаҩыс Шьамтәыла аус зуа Баграт Хәыҭаба. Аҩ-ҳәынҭқарракгьы алацәажәеит абаҩрцәыреи аспорти рырҿиаразы аԥхьаҟатәи русеицура азҵаарақәа. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак анапхгаҩы Ҭарашь Ҳагба дидикылеит уаанӡа ари аилак напхгара зызуаз, иахьа Аԥсны ацҳаражәҳәаҩыс Шьамтәыла аус зуа Баграт Хәыҭаба. Аиԥылара аартуа Ҭарашь Ҳагба иҳәеит ааигәа Шьамтәылеи Ҭырқәтәылеи иҟалаз адгьылҵысра ареспублика ауааԥсыра хьаа дуны ишрыдыркылаз. Аиԥылараҟны ирылацәажәеит ҩ-ҳәынҭқаррак еиуеиԥшым аспорт хырхарҭақәа рыла русеицура азҵаарақәа. Я знаю, что подписан меморандум между Национальным олимпийским комитетом Абхазии, Олимпийским комитетом Сирии. На стадии согласования находится документ, тот же меморандум между нашим комитетом и комитетом по спорту Сирийской Арабской Республики. Я знаю, что вы вкладываете большую часть в этом плане. Мы также надеемся, что вы также будете с нами, и этот вопрос будет в ближайшее время решен. Сфера спорта, в частности, физическая культура и спорт, это неотъемлемая часть развития и сама основа любого государства. Мы приняли решение, там есть у нас поддержка со стороны наших соратников, друзей, товарищей, к которым мы обратились, и они готовы оказывать содействие, и мы сами тоже имеем определённые возможности, где мы имеем желание оказывать содействие, поддержку физической культуры и спорту, развитию Абхазии. И мы приняли решение осуществлять все эти направления через Госкомитет по делам молодёжи и спорта. Ҭарашь Ҳагба инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсни Шьамтәылеи аиҩызаратә еизыҟазаашьа бзиа шрыбжьоу. Иара убасгьы Ҭарашь Ҳагба иҳәеит Шьамтәыла Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи хәышықәса ирылагӡаны иҟаҵоу аусқәа шмаҷым атәы. В 2018 году прошла матчевая встреча по вольной борьбе. У наших спортсменов была возможность встретиться с сирийскими спортсменами. Это заслуга ваша. И это произошло в то время, когда в Сирии довольно-таки было очень сложное время, шли военные действия, поэтому такого рода события, они для нас знаковые, и хотелось бы, чтобы мы шли общими усилиями в таком же направлении, уже не только в одном направлении спорта, но имели возможность и другие направления спорта тоже задействовать. Поэтому, другими словами, мы готовы сотрудничать, мы хотим общаться, мы хотим дружить и реализовывать совместными усилиями планы, связанные со спортом. В первую очередь, да, мы оказывали максимальное содействие, будучи я первым вице-президентом Национального олимпийского комитета Абхазии. Был подписан меморандум о сотрудничестве, это было в 2019 году, после чего мы приняли решение делать подобное соглашение, договор о сотрудничестве между Комитетом всеобщих федераций, так он называется в Сирийской Арабской Республике, Государственный комитет всеобщих федераций Сирийской Арабской Республики, согласовали с ними возможность подписания соглашения с Госкомитетом по делам молодёжи и спорта Абхазии. Все необходимые вопросы мы согласовали с сирийской стороной, с нашими друзьями, с коллегами. Они не имеют никаких возражений, заинтересованы подписать с нами соглашение. Меморандум на согласование передано сирийской стороне. Более того, о проведении ряд товарищеских матчей, международных матчей в области единоборств, в области, там, баскетбола и многих других видов спорта. Все эти вопросы обсуждались. Заинтересованность сирийской стороны есть также взаимодействовать по водным видам спорта, плавательные виды спорта, так как у них это направление развито. Имеем уже общее взаимопонимание и заинтересованность с ихней стороны о проведении совместных учебно-тренировочных сборов, проведения товарищеских игр. В этом году у нас много мероприятий праздничных. Основное мероприятие — это 30-летие окончания войны. Для нас это святой праздник и очень важная дата. Мы приурочены к этим мероприятиям, согласовывали с вами проведение ряд товарищеских игр, баскетбол там и другие виды спорта. Вот. Сирийская сторона не возражает принять участие там в этих мероприятиях. Плюс у нас в этом году юбилейная дата, 5 лет установления дипломатических отношений между Республикой Абхазия и Сирийской Арабской Республикой. Аиԥылара анаҩс Баграт Хәытаба дырԥылеит аилак аҿы аус зуа аколлектив. Уаҟа дара алацәажәеит еиуеиԥшым ауадаҩрақәа цәырҵуазаргьы, Аԥсны аспорт ԥсҭазаара аизҳара мҩа ишану атәы. Адица Саӷариаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, «Аспорт адунеи». Дауҭ Гәыблиа еилаԥсоу аиндаҭларатә хкы азы Краснодар ачемпионат даиааиуеит. Ачемпионат мҩаԥысит Шәача ҳазҭо амза 10 инаркны 12-нӡа. Ари аицлабра Аладатәи афедералтә округ ачемпионат аҽалархәразы алԥшааратә етапны иԥхьаӡоуп. Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Алик Кардиоглы Дауҭ дызлахәыз ачемпионат ахь аԥхьара иман. Дауд занимается в Адлере, в школе боевых искусств, и «Левша» называется сам клуб, в клубе «Левша». У него там тренер есть свой, он Ашот Пашян, достаточно опытный тренер. Вот. Дауд там как бы, на первой строчке, у него один из лучших бойцов считается. Дауд является неоднократным победителем множественных международных турниров, всероссийских, краевых. Он является мастером спорта Российской Федерации. Вот. Последнее его достижение, конец 22-го года, он стал призёром Кубка России. Он в Абхазии начинал свои первые шаги, в Абхазии, да. Он начинал тогда не с ММА, а с борьбы, и поэтому там, а как спортсмен ММА он выехал в Россию и начал там тренироваться. После Южного федерального округа он будет готовиться к чемпионату России, который пройдёт также в Сочи. Перспективный спортсмен, подаёт хорошие надежды. Вот данный турнир, он, чемпионат Краснодарского края, он одержал уверенно, единогласно. Все бои прошёл единогласно, стал победителем. Амҵәышәымпылтә команда «Крылья Абхазии» актәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥсны аԥхьахә агаразы аицлабраҿы. Уи мҩаԥысон 2007 шықәсазы ииз аҭыԥҳацәа рыбжьара. Атурнир иалахәын быжь командак «Крылья Абхазии», акомандақәа ҩба Гагра, Тҟәарчал, «Спартак» ҩ-командак, ахәыҷтәы қәыԥш спортшколи ареспубликатә спортшколи рыхәмарҩцәа. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит «Спартак», аџьаз медал агеит «Крылья Абхазии» аҩбатәи акоманда. Аицлабраҟны иреиӷьыз ахәмарҩ ҳәа далкаан «Крылья Абхазии» актәи акомандаҟынтә Мариа Кәакәасқьырԥҳа. Иреиӷьу ахьчаҩбжа ҳәа дрыԥхьаӡеит Диана Бибиа, «Крылья Абхазии» ахаҭарнак. Диана Милкониан актәи аҭыԥ аанылкылеит абокс азы Урыстәыла аспорттә еилазаара аԥхьахә агаразы аицлабраҟны. Араҟагьы Краснодар атәылаҿацәа акоманда ахьӡала иқәгылеит Диана Милкониани Диана Багариани. Ақәыԥшцәа рыбжьара иқәгылаз Диана Милкониан ҩеиԥыларак иаарласны иааира лахьлыркәшеит. Убри алагьы аҭыԥҳа илоуеит алшара Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабра аҽалархәра. Уажәтәи аамҭазы Диана Милкониан Краснодар ҳарҵаратә зыҟаҵаратә еизгарақәа дырхысуеит. Иара уи акоманда аилазаара даланы Калмыкиа имҩаԥысран иҟоу Аладатәи афедералтә округ аҟны дықәгылараны дыҟоуп. Инал Гадлиеи Саид Адлеибеи аиааира ргоит асамбо азы Белоруссиа Ахада иҳамҭагаразы жәларбжьаратәи атурнир аҿы. Убри алагьы ҳаспортсменцәа алшара роуеит ҳазҭоу амза анҵәамҭазы асамбо азы Урыстәыла ачемпионат аҽалархәраз. Шәахәаԥш анҵамҭа. Жәабранмза 10 инаркны 11-нӡа Минск имҩаԥысит асамбо азы Белоруссиа Ахада иҳамҭагаразы 27-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Итрадициатәу аицлабрақәа ирылахәын хәтәылак рҟынтә 100-ҩык аспортсменцәа: Урыстәыла, Ермантәыла, Ҟазахсҭан, Таџьикисҭан, Белоруссиа рхаҭарнакцәа. Урыстәыла акоманда ахьӡала иқәгылеит ҩыџьа аԥсуа спортсменцәа. Аспорттә самбо ахырхарҭаҟны 98 кьыла зкапануаз азы рыбжьара дықәгылеит Инал Гадлиа. Иара араҟагьы ахьтәы медал иҽаԥсеитәуеит. Этот турнир вообще считается международным турниром класса А, Кубком Европы. Но в этом году из-за того, что многие страны бойкотировали данный турнир, там было около семи-шести команд стран. Турнир проходил на очень высоком уровне, организация была на высоте. В боевом самбо присутствует ударная техника руками и ногами. Даже можно бить головой соперника. Спортивное самбо, только бросковая техника, болевые, удушающие, и всё. Ақәԥаратә самбо ахырхарҭаҟны 98 кьыла зкапануаз рыбжьара Саид Адлеиба актәи аҭыԥ ааникылеит. Иҳәатәуп аԥсуа спортсменцәа раԥхьаӡа акәны ари атурнир ахь ааԥхьара шрымаз. И поздравляем Саида. Мне кажется, он чемпион по флешам. Реально великолепный спич в его исполнении. Так что молодец. Ну и обладатель золотой медали. Финальный бой получился очень сложным. Очень много произошло до этого турнира. Многие жизненные сложности требовалось преодолеть для того, чтобы приехать сюда и сразиться. Соперник очень достойный, очень сильный. Большое уважение ему. Я родом с Абхазии, из города Сухум. Мы готовились больше 2 месяцев в высокогорном селе Псху в горах для того, чтобы одержать победу и достойно выступить на этом турнире. Мы выступаем за город Ростов. Наш тренер Чайкин Константин Георгиевич и Погосов Андрей Бениаминович. Роберту Навояну большое спасибо за подготовку, за тот вклад, который вкладывает в развитие самбо, и за то, что верил в нас. Соперник очень крепкий, физически очень сильный оказался. Я перед данными соревнованиями гонял около 80 килограмм. Это очень тяжело и чуть-чуть, можно сказать, плохо восстановился. Утром даже на весах показало 88,5 килограмм. Когда я гонял с 98, с 96 килограмм, это непросто. Соперник очень крепкий, но благодаря характеру я переломил ход поединка. Мне сегодня повезло, я сегодня, возможно, оказался сильнее. Я также в финале боролся с представителем Беларуси, с призёром чемпионата мира среди молодёжи. И у Саида тоже был очень серьёзный оппонент, мастер спорта международного класса по боевому самбо. Эти соревнования вообще считаются рейтинговыми, они дают очки. Благодаря этому турниру ещё в совокупности, если вот такого масштаба, такого уровня ещё один-два турнира выиграть или там войти в финал, можно выполнить норматив мастера спорта международного класса Российской Федерации. Саиди Инали рыкапантә категориеи рықәреи иаҵанакуа аспортсменцәа ахьыҟам иахҟьаны ауадаҩрақәа рызцәырнагоит. Аԥснынтәи дара роуп аиҳабацәа рыбжьара Урыстәыла аицлабрақәа ирылахәу. Азыҟаҵарақәеи аизгарақәеи рхысра хымԥадатәиуп апрофессионалтә спортсменцәа рзы. Аха еснагь уи аҩыза алшара рымам. Убри азы аҩыџьагь лассы дара-дара рыбжьара азыҟаҵарақәа ирхысуеит. У нас вообще нет профессионалов, нет вообще, кроме меня и Саида, в нашем виде спорта. Ни в дзюдо, ни в самбо нет ребят. А какие-то сборы, подготовки, как проходили? Мы готовимся, чаще всего выезжаем в Россию, у нас основная подготовка проходит там. Но перед этим стартом мы не смогли выехать, мы готовились полностью здесь. Подготовка к турнирам делится на определённые этапы. Есть силовая подготовка, когда ты качаешься, потом техника, борьба, и в конце, последняя неделя подготовки, это такие скоростные тренировочки на технику, лёгкие часовые тренировки, ну, чтобы вес подогнать, более или менее прийти в оптимальный такой вот вес. Ҳазҭоу амза анҵәамҭазы ҳаспортсменцәа адзиудои асамбои рзы Урыстәыла ачемпионат рҽаладырхәраны иҟоуп. Уаҟа аиааира ргар, Инали Саиди алшара роуеит Европеи адунеизакәтәи ачемпионат ахь ацара. Времени мало осталось. Ну вот, на этот турнир мы ехали в первую очередь пробороться, посмотреть, в какой мы находимся форме. Вроде бы в хорошей оба форме находимся. Есть определённые там травмы небольшие, что у меня, что у Саида. Но я думаю, к чемпионату мы восстановимся. Едем мы всегда за победой, за золотом. Всегда рассчитываем на победу только. Наша главная цель — это чемпионат, попасть на чемпионат мира. а дальше на всё воля Божья. Инал Гадлиа ипрофессионалтә мҩанаҩсгьы еилеигӡоит азыҟаҵаҩ изанааҭгьы. Иахьазы иара Аҟәеи Афон Ҿыци еиуеиԥшым агәыԥқәа азыҟаиҵоит. В Афоне у меня группа уже около 5 лет, там у меня очень такой состав хороший. Из них шесть человек, моих воспитанников, находятся в составе сборной республики среди младших юношей и юношей. Ребята, которые в этом году у меня выполнило четыре человека норматив кандидата мастера спорта. Очень много перспективных ребят, которых нужно вкладывать. Один из моих воспитанников поступил в Тамбовский физкультурно-спортивный университет. Там он продолжает выступать. Относительно недавно выиграл первенство Тамбовской области до 21 года. Аспорт азхаҵа Инал Гадлиа иазгәеиҭоит аҳҭнықалақь аҩнуҵаҟа адзиудои асамбои рзалқәа ҩба аус шауа. Ари аспорт хкы зҽазыԥхьало ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара шмаҷым. Убри азы иҟалалоит арахь иааиуа мап анырцәыркуа. Аԥхьаҟа аспорттә комплексқәа рыргылара нап арктәуп, аҿар аспорт иадыԥхьалатәуп адәахьы иавамхарц азы ҳәа рҳәоит азыҟаҵаҩцәа. В этом зале занимается около шести или семи групп. Это с утра до вечера здесь всё забито. И ещё из-за нехватки залов мы не можем принимать детей, из-за того, что место не позволяет нам. Очень было бы хорошо, если в скором будущем были возведены спорткомплексы, такие спорткомплексы, где мы могли бы проводить серьёзные международные турниры, учебно-тренировочные сборы. Самое главное — воспитывать хороших, порядочных патриотов своей страны, своей родины. Для меня это самое важное. Но, конечно, и у меня есть такая мечта, цель — воспитать олимпийского чемпиона, может, даже и не одного. Ҳаԥхьаҟа аспортсменцәа қәыԥшцәа ирзыԥшуп адзиудои асамбои рзы Аладатәи афедералтә округ аԥхьахә агареи Урыстәыла зегьтәи аицлабрақәеи уҳәа имаҷымкәа еиуеиԥшым иалкаау атурнирқәа. Будет отбор первенства Южного федерального округа, и мы надеемся, что от нашей команды около трёх-четырёх человек, мы на них надеемся, рассчитываем, что попадут на первенство России, и будем к этому сейчас. Это наша самая основная задача — попасть, пока попасть на первенство России, а дальше уже будем готовиться. Жәабран 17 рзы ихацыркхеит ашахмат фестиваль Аԥсны Ҭамышь Village 2023. Сынтәа аиҿкааҩцәа атурнир азыркит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 30 шықәса ахыҵра. Жәларбжьаратәи ашахмат фестиваль ҩынтәуп Ҭамышь имҩаԥысуеижьҭеи. Уи аҽалархәразы арахь иааит Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтә ашахмат асҩцәа, урҭ рыбжьара агроссмеистерцәа. Иара убасгьы Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә иреиӷьу ашахмат асҩцәа. Атурнир мҩаԥыслоит ҳазҭоу амза 17 инаркны 19-нӡа. Алҵшәақәа шәҳардыруеит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, даҽаџьара иашәымган. Ҟәланырхәа ақыҭа аҽыбӷаҟазара пату ззақәу аҿар ацәгьа еиԥш еидгыланы аҽааӡара рнапы алакуп. Араҟа аҽыбӷаҟазаратә спортклуб Кира аԥҵаны ирымоуп, уи аклуб акыр шықәса хыҵуеит. Ҟәланырхәатәи акоманда иахьа Гәдоуҭа араион аҟны аԥхьагылара змоу акомандақәа иреиуоуп. Ари ақыҭа иалҵхьеит Аԥсны еицырдыруа аҽыбӷаҟазацәа. Иахьа урҭ атрадициақәа ирыцырҵоит аҿар. Аҽыбӷаҟазаҩуп, схаасгәалашәоижьҭеи аҽқәа сырҿуп. Убри иахымтәааз саб ҽыбӷаҟазаҩын, сабдугьы, нас убарҭ ныхәмаруа срыхәаԥшуан, исгәаԥхон, ихәҷыҷала аԥышәа сымардон, исызҳацыԥхьаӡа хәҷыҷала, нас акомандаҿы сааиуа, зны абра ҳаиҳабцәа иаҳдырҵон, иаҳдырбон, хәҷыҷала ирыҿҵаауа, ирыҿҵаауа, абас иахьа Ҟәланырхәа акоманда асостав аҿы сыхәмаруеит, аҷкәынцәа ҳажәҩахыр игымзааит, аҷкәынцәа ҳаидгылоуп, ҳаицыхәмаруеит. Ари аҽы актәи аҽы асостав аҿы сызлахәмарыз ауп, сызлақәшәаз ауп. Абри Москва ипподром, ихадоу аипподром аҿы иҩуан. Ҳҩызцәа Урыстәылантәи рҿы санааз исгәаԥхан, ус иҟалеит, исықәҿиеит, арахь иаазгеит, ианаазга ашықәсан иаразнакала иара иатәыҵәҟьазшәа ачагани аҵәеигәыдҵареи, аҽы лампаласреи аҵәеигәыдҵареи иара иатәыҵәҟьазшәа иҷыгәӡа ахәмарра иалагеит. Аҽаазырҭатә клуб аҟны ирымоуп 14 хаҿқәа. Урҭ хылаԥшра рырҭоит уи иазҟазоу ауаа. Ашарԥазы асааҭ 7 рзы аҽқәа акрырҿарҵоит, анаҩс аҽырҩырҭа адәахьы иоурыжьуеит, ҽыла ампыл асреи абҵәеигәыдҵареи рзы азыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Аклуб аҟны иҭаку аҽқәа рҟынтә иҟоуп Урыстәыла ихадоу аипподромқәа рыҟны иҩуаз. Аҽааӡарҭатә ҭыԥ аҟны иҭагылоу аҽқәа реиҳарак Урыстәылантәи иаагоуп, Англиатәи ашьа цқьа злоу аҽқәа иреиуоуп, иҟоуп Аԥснынтәи аҽқәа араҟа ирааӡо. Иахьа урҭ зыԥсахуа аҽҵысқәа рааӡоит, ҳаԥхьаҟа аҽырҩратә сезон иаздырхиоит. Аспорт аҿы аҽыбаҟазара сара зегьы изралҵкаауа, сара аспортқәа ирацәаны срылан, аха аҽыбаҟазара иаҳа изыцәгьоуп. Уи ухы акәӡам узқәгәыӷуа. Ари аҽгьы уаргьы, аурыс иҳәашьа, тандемны ухәмарроуп, уеиқәшәароуп, уҳәа уеиқәшәароуп, иара иаратә характер амоуп, иаратә хәыцшьа амоуп. Ари ашьацқьа злоуп, английская чистокровка ҳәа изышьҭоу, Всеслав ахьӡуп, иахыҵуеит 7 шықәса. Иахьатәи аамҭазы рызегь рыбжьы дыргеит. Иахьатәи аамҭазы ҳан абра иҭагылоуп 14 хы аҽқәа. Арҭ ара иҳааӡақәаз ауп, уажә ари еиԥш иааҳгақәаз ауп. Иалҳхуеит иаҳа еиӷьқәоу, иаҳа иӷәӷәақәоу. Нас ара иҟоуп аҽқәа хәҷык зықәра неихьоу, ихәмархьоу, урҭ аанҳажьуеит маточный состав ҳәа, ҽбзиақәа ааганы, ахылҵ ҟаларазы ҳан абра иҳааӡоит, изыхәҷу абнагь иҭакны иҳамоуп, нас ишәҳарбоит, уигьы ҳаԥыхьа шьҭа ҳақәтәан ҳалахәмарратәы ауп. Ҽык азыҳәан знык акранаҿаҳҵо, 3 кьылак овес ҽык аҿы ицоит. Убри нас аӡы алаҭәаны 2-3 сааҭ иааргылоит, нас аӡы аҵхны, аотруб аҭаны, иааилырхны аҵх аҭаны, рызегьы изаҭаху еиԥш инарҿаҳҵоит, убас иаауп апроцесс. Ҽнак ҩынтә. Шьымҭан иоуҳашьҭаанӡа, амш анбзиоу иоуҳашьҭоит, крырҿаҵаны амш цәгьазар, асааҭ 1 азыҳәан акрырҿаҳҵоит, нас хәымҽхан асааҭ 7 рзыҳәан изаҭаху еиԥш, еиҭагь убас иаауп. Заҟа иумоу аҟара иаҳа ибзиоуп, амарковка уҭар ҟалоит, ҽакы уҭар ҟалоит, ашьақар уҭар ҟалоит. Аклуб аҟны ирааӡо аҽқәа рныҟәгара ахарџь маҷымкәа иаҭахуп, мызкы 100 000 мааҭ рҟынӡа агоит. Уи адагьы акоманда иалахәу аҽыбӷаҟазацәа иақәнаго ашәҵатәы рҭахуп. Араҟа ацхыраара рырҭоит аҽыбӷаҟазаратә спорт абзиабаҩцәа, ақыҭа анапхгара. Акоманда иуҳәозар, аԥышәара аганахьала иахьа аҭагылазаашьа зыҟоу ибзиоуп ҳазуҳәаратәы ҟалоит, иауп, избанзар, егьыс аиԥыларақәа, аҽырхәмаррақәа, аҽырҩрақәа асынтәатәи ашықәс иҭагӡаны имҩаԥыргаз зегьы рҿы ибзианы рхы аадырԥшит. Иара акоманда азыҟаҵаҩ ирымоу аԥышәа ду змоу иоуп, иара иахысхьоу иоуп, аҽыбӷаҟазара захьӡу здыруа иоуп, абарҭ зегьы рыхшыҩ рымч еилаҵаны, ҳарҭгьы ацхыраара ахьырҭаху ҳрывагылоуп. Иҳәатәуп ари аклуб аҟны ирааӡо аҽқәа аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рыҟны ишықәгылоу. Аҽырҩра иалахәу иахьа Пицунда иҭакуп хәхык рҟынӡа. Аҽааӡара знапы алаку аҽыбӷаҟазацәа ҷыдала аҽқәа хылаԥшра рырҭоит, ашьапқәа рчаԥоит, ианаамҭоу иркәабоит, идрыцқьоит. Абри аинструментқәа иахәҭоу абри зегьы умазаргьы учаԥаразы ҳан. Абри амса алуцәоит. Ду амсақәа анду, нас ари ала ацәра ианыцәгьахалак, ари ала ихуҵәоит. Ари аҵәымӷ аналоуҵалак, акрокодил ахьӡуп, аҵәымӷ аналоуҵалак, абас иалоурххоит. Аҽеим аҵамҩаразы иалоурххоит. Ари жәбо, арҭ аҽеимаақәагьы хаз-хазуп. Ари аԥхьатәи ашьапы иаҵоуҵоит, избанзар аԥхьатәи ашьапы, ашьҭахьтәи аҽы ашьапқәа формақәа хазуп, аԥхьатәи иаҳа игьежьуп, ашьҭахьтәи аформа ччоит, жәбо, абар иунарбоит. Иара иамамзар иаҳҳәап, иҟалои? Иамамзар, актәи аҽы азыҟаҵара уаналагалак, амсақәа шьшьо иалагоит, иԥхасҭахо иалагоит. Аҽы ашьапы изықәу изымныҟәо иалагоит, ицхаауеит, иахьуа иалагоит. Лассы иԥсахтәума, нас, иара имаалар? Мызки бжаки иуԥсахуазароуп. Абри аҽы аныҟәо, анасос еиԥш ашьа ашьҭоит. Абри ҟәымшәышәуп. Аригьы аҳәызбала ианҭуффо, амцхә ажьы ааигоуп, амцхә уҵәар ҟалаӡом. Абас хыхь иқәырффаны иаауҵоит. Нас абри рызегьы, ажәба иара иунарбоит, абри рызегьы хуҵәоит. Нас аҽеимаа ааугоит, иаршәаны, илаҵаны, аҵәымӷ аарханы, ирԥшӡаны иҟоуп. Аимаақәа жьицәа ҳамоуп Аԥсны, уа иаарҵоит, аха иҟоуп, ну, Урыстәылантәигьы иааҳгоит. Ҳа ҳжьицәа аҷкәынцәа бзиақәоуп, аха макьана арҭ рҩыза Ани Урыстәыла иаақәу, Урыстәылагьы уаагьы умак иаарӡом, Голландиантәи иааргоит, егьи аҽеи мақәа бзиа аҽыҩқәа ирыҵаҳҵо. Аха арагьы иҟарҵақәан рыҵаҳҵо ауп, нас авозможность ҳанҳаулак, наҟынтәгьы ианааҳго ауп. Ну, наҟынтә иахьа аҽқәа рзыҳәан аҽеи мақәа, наҟынтә иааго иаҳа рхаҭа бзиа, иаҳа еиӷьуп. Вот аҽеи ма анаҵуҵалак аҵәымӷ алуҵоит, и абри аҵәымӷ иакот. Аҵәымӷгьы алаҵара иара атәамоуп, ианалуҵо, нас атәы удыруазароуп, избанзар, иур ааигәара ажьышәа иалалар ҟалоит, ажьышәа ианалалак аҽы, всё, ҩымчыбжь, хымчыбжь џьаргьы иухәаӡом. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Ҟәланырхәатәи акоманда аҽыбӷа ҟазаразы Аԥсны ачемпионат аҟны инеиԥынкыланы хынтә аиааира ргоит. Убри аҟынтә еиҭаҵуа ахраҿа дара ирзынхеит. Еиҳараӡак акоманда аԥсуа милаҭ хәмарақәа рыҟноуп иахьеиндаҭлогьы. Аиҳабацәа рпоколениа аамышьҭахь иҟоуп уажәы 40, 50 шықәса рҿынӡа иаау. Убарҭгьы макьана ихәмаруеит, аха убарҭ, урысшәала иҳәашьа, апенсиа ицаанӡа амолодежь аҵаҳаргылоит. Иҟоума аҿар иахьа? Ааи, аҿар ауп, аҿар аҵаҳаргылоит. Избанзар, ҳа ҳҿы асостав ақәшәара цәгьоуп. Ҳа ҳҿы асостав ақәшәара азыҳәан хәышықәсаҟа џьабаа убароуп, заменак ыҟазароуп. 2019 шықәсазы Ҟәланырхәа акоманда ҳмилаҭтә хәмарақәа рӡыргаразы Урыстәыла ихадоу аипподром аҟны иқәгылеит. Уаҟа идырбахеит ҽыла ампыласреи аҵәеигәыдҵареи рыла ахәмаррақәа. Ҽыла ампыласреи аҵәеигәыдҵа Урыстәыла актәи ҟазҵаз ҳа ҳауп. Аԥхьатәи ашьаҿа убри аҩыза аурыс зрители иҳарбеит. Убри ҽыла ампыласра, аҵәеигәыдҵара, аԥсуа ахәмаррақәа, убри ҳтрадициа, ҳкультура, ҳҵас, ҳқьабзқәа зегьы алоуп. Убри адгылара аҭахуп, аиҵыхра аҭахуп. Абри Урыстәыла ианҭҳарбоз, уамашәа ирбон, ишԥабзиоу, ишԥаԥшӡоу, даҽазны шәаҳзаа, избанзар, аԥшӡара аҵоуп, аццакра аҵоуп, показательно ирԥшӡан ҩынтә-хынтә идырбазар, нас даргьы аинтерес роур здыруада, уаагьы командак ҟарҵарума, уахь ҳцо ҳаауа, анҭ, Краснодарский край аказакцәагьы бзиа ирбоит. Абра зны ҳаҩны ибзианы еиҿаҳкаар, уровень шьҭаҳхыр, уахьгьы хәҷыҷала ҳанхыҵларгьы ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хәышықәса ҟара схыҵуан, саб сицын ара, исгәалашәоит, аҩнгьы аҽқәа ҳаман, убри аахижьҭеи нас аҽқәа бзиа избоит, егьи ҳааӡоит, еиҳарак нас аԥсуа ҽқәа роуп еиҳа бзиа избо. Грозный ахьӡу бжьышықәса хыҵуеит, Краснодар аҟынтә иаҳзааргеит. Английский чистокровный ҳәа иоуп абри роуп. Иара усҟан иҽыҩын, аха уажәшьҭа хәыҷык ақәра анааи, ахәмарра шаҟа иаҳгап ҳәа ҳаҿуп. Москватәи аветеринартә клиника ашҟа сцар сҭахуп, убрахь аҵара аҵара. Уа сакьалгар сҭахуп. Нас арахь саауеит, аҽқәа касыжьӡом, сгәыблыра рыдуп ара. Ҟәланырхәатәи акоманда анапхгара азиуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Гәырам Надариа. Иара Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Чемпионат Абхазиа ахьыҟаз, абри аибашьра ашьҭахь абыржәы хышықәса, фышықәса роуп акәымзар, быжьба акоманда ҟарҵон. Очамчыраа ҩ-командак рыман, Кәтол, Очамчыра араион, Аҟәа акоманда ҟарҵеит, Афониа ҟарҵеит, Гәдоуҭа хазы иқәгылон, Гагра ақәгылон, Пицунда акоманда ҟарҵон. Иахьа ижәбоит ҩ-командак, убри сара хәыҷык сгәы иалоуп, ари иҟазҵо са исзеилымкааит, амамзар акәума, иара цәгьахеит усҟаныз, ҽакгьы ныҟәгар цәгьоуп. Акыр шықәса зхыҵуа аҽааӡаратә клуб Кир аҟны аремонт усурақәа ирҿуп. Хара имгакәа иԥсаххоит ахыбра, уажәазы ахәҭак ҟаҵоуп. Иара убасгьы аҽырҩратә дәы аҟны иақәнаго азыҟаҵара амҩаԥгаразы аус адырулоит. Иааиуа аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа асезон ҿыц рҽаздырхиоит. Ҳаҭыр зқәу ҳателехәаԥшцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз. Ҳаиқәшәоит иааиуа хәаша абзиараз.